Майатааҕы кыраайы үөрэтэр музейга мин коллекциям быыстапкатын кэпсээри муһуннубут. Ол курдук бу коллекция 11 чыһылаҕа турбута. Мус устар 11-ер мин 75-пин туолбутум, ону эбэстээн бу коллегаларым коллекцияҕын туруорбаккын дуо диэн тыл көтөхпүттэрин туохтааммын быраптааммын коллекциям сорҕотун туруордум. Ону интэриэһинэй соҕус буолар гына диэммин бу уһун суһуохтаах кыргыттары, дьахталлары туруордум. Кинилэри муспутум дьигинэн ыраатта. Кыра-кыралаан мунньан кэнэҕэскитин кинигэ буолаарай диэммин ити ахтыылаах ыйын мунньуталаабытым. Онутун бу баар дьоннор үксэ билэллэр көрдөхтөрүнэ, оо, музейга туруорбуттуу дииллэрэ буолуо. Онон ити кыргыттар дьиҥинэн уһун баттахтаах кыргыттар хаартыска баттахтаах түһэллэрэ аҕыйах. Онон бу хаартыска арыый аҕыйах уонна мин билигин дьоннор урут уһун баттахтаахтара дуу, суоҕа дуу, ону эмиэ кыайан ыйыталаспат буоламмын арыый аҕыйах курдук. То бу мантан көрдөхтөрүнэ холобура хаартыскалаах миигин билэр дьоннор оттон материал биэрдэхтэринэ ону эмиэ кичэллээхтик уура сылдьыам уонна кэнэҕэскитин оттон кинигэ тэттик кинигэ да оҥорбут киһи диэн баҕарабын. Мин саныахпар оттон саха дьахтарыгар, кыыһыгар уһун баттах бастакы киэргэл буолар. Хайа бэйэлээх кыыс уһун баттахтаах бардаҕына киһи хайыһан көрөр, ону туохтуур сэҥээрэр, туохтуур буоллаҕа интэриэһиргиир. Онон буоллаҕына оттон бу билигин кыыс даҕаны, дьахтар да барыта баттаҕын кырган кэбиһэн баран сылдьар. Онуоттан төрүттэрбитигэр туохтаан төрүттэрбит курдук дьаһанан уһун баттахтаах буолаллар олох үчүгэй буолуо этэ. Билигин тем более арааһынай шампунь, щадящай эмп-том баттахха элбэх баттахтарын харыстаатыннар, уһун суохтаннар ол наһаа барар дьахтары киэргэтэр. Отон мен туонан коллекциянан дьарыгырбытым ыраатта. Оҕор дэхпиттэн тугу барытын харысхаллаахтык сыһыаннаһар буолан уура сылдьыбытым уонна мөҕүллэ-мөҕүллэбин оттон билигин аны онтукам коллекция диэн аатырар ону оттон тус-туһунан материалынан даҕаны көрүҥүнэн да көрөн оттон уура сылдьабын. Холобура бу бүгүн турбут туохха быыстапкаҕа уонна сылгыларым коллекциятын туруордум фигуркалары. Онтукабын бэйэм дьээбэлэнэн икки үөр сылгылаахпын диэн ааттыыбын. Хаха сылгыта диэн бу көмүлүөктэр, Чороон 21 век оҥорбут аттарын ити мунньубутум ити турар. Онно Манчаары да формата баар, уонна ити Өймөкөөн боруодата ат эмиэ баар. Онуттан нуучча аттара диэн арааһынай Томскай сылгылар игин фигуралара буолунай. Аны туран ити Кытайга аан бастаан тиийэ сылдьаммын ол ракушканнан оҥоһуллубут аты көрөн бараммын олох 5000 диэбиттэр атын тугу да атыыласпакка ол аты атыылаһан баран Кытайтан төннөн кэлбитим уонна бу Кытайтан 5000 атыылассам диэммин оттон хаамай бастыҥ киэргэлим экспонатым курдук кинини наар харыстаан уура сылдьабын. Ити сылгылар тустарынан эттэххэ итинник ити кимнэр чороон 21 век оҥоһуута чороонноро даҕаны, кытыйалары даҕаны уонна ити араас фигуркалара сүрдээх хаачыстыбалаах үчүгэй. Уонна кэнники болугурдары кытта, коллекционердары кытта алтыһар буоламмын мин болугурга бээ ким диэн этэй онно туойунан оҥорор киһи баар ол продукциятын ити наар ылааччыкпын ол эмиэ сүрдээх үчүгэйдик туохтуур оҥорор ону бастаан кытыйаны чороону уонна ас буһарар глиняной миискэгин атыылыыр этэ ону Найааннаан найааннааммын ити кэнники арааһынай аттаах дьоннору, аттары оҥорор буолла уонна билигин аны сааһы тигин дьоннору оҥорор, онон киниэхэ даҕаны үчүгэй, били атыыта-тутуута барарыгар уонна сайдарыгар буоллаҕа дии. Онон ити ол киһим аатын сразу туохтааммын умнан кэбистим даҕаны да баҕар этиэм. Уонна ити Адамова диэн туохтарга офсеттарга эмиэ туохха ларекка ити аат иһин дьон фигуркатын атыылатар ол кини туоҕа ылгыта ити баар кэннинэн көрөн турар ити аттар тустарынан эттэххэ итинник кытай киэнин ити наһаа бырдаҥалыы турар аттарыгын иһиттэн сөбүлээбэппин ол иһин ити дьоннор бэлэхтээбиттэрэ уонна бэйэм биири эрдэ нефрит таастаах туу диэммин күөх дьүһүннээҕи атыыласпытым уонна кытай киэнэ уох кэриэтэ. Оннук онтон ол анараа ветериналарга бардахха урут бастаан мунньарбар хаха сирин значоктарын мунньуу эпидемия курдук буолар этэ. Элбэх буоламмыт наар значокпутун тастаһа урут вечерная школанан, Манчаары театрынан мустаммыт наар туох коллекция атастаһар буолар этибит. Онно значок уонна туох марка буолар этэ в основном. Онон оччолорго муспутум бу это бастаан үлүбэй муспутум спортивный Ленин киэнэ, хомуньуус киэнэ, октябрь диэн 8 март, 1 май диэн туох значок, тимир значок элбэх буолар этэ. Ону боруоста мунньан-мунньан баран кэнники өй киирэн хаха сирин эрэ мунньумна диэн онтон кэнники аны мэҥэни эрэ мунньумна диэн улам кыччаттар траекторияны кыччаттар кыччатан оннук мунньубутум. Онтукам отто 2000 курдук значок баар. Онтукам отто билигин аны туох раритет курдук, ону наар значок билигин даҕаны республикаҕа мунньааччылар дьэ баар хураҕын иһиттэхтэринэ онтон мантан кэлэн баран туохтуу атастаһа эбэтэр атыылаһа сатыыллар, ону туох мунньуллубута сытарыгар тиийэр оннук характердаахпын. Онтон өссө биир туонан көрүҥүнэн манна чаһылары аҕалбытым настеннай, настольнай. Ону ити үксэ биир-икки чаһыттан уратыта барыта бэйэм ийэм киэнэ, бэйэм дьиэм киэнэ, онон ити барыта бэйэбит туохпут, малбыт буолар. Онно ити былыргы чугуун туох биир чаһы баар, ол олох өрдөөҥө 60 иин сыллардааҕы буолуохтаах. Ону урут оттон ити хаамай барар чаһыбыт этэ уонна дьиэ кэргэнинэн ону собуоттаатаххына нэдиэлэ устата барар, ону дьэ ол собуоттааһынан туоҕа уочараттаһыыта буолар этэ чаһы саҥардаҕына. Мин 66 сылтан ыла үлэ суолун тутуспутум, ол курдук механик училищетын бүтэрэн 1966 сылтан киномеханиктаабитим. Онно хатлыма үлэлээбитим. Онтон Чүүйэҕэ Онно киномеханиктары солбуйтаран били эдэр оҕо диэн хоруйан оннук миин илдьэ сылдьаллар этэ. Ол илдьэ сылдьыбыттара эмиэ үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ дьону эргэни билэҕин, дьон майгытын, эйгэлитин билэҕин, дьоҥҥо сыһыан сыһыаҥҥа уһаарыллаҕын. Онон отто итинник үлэлээн бараммын мин кэнники кинотехникуму эбии бүтэрэн 71 сыллаахтан методиһынан үлэлээбитим. Методист организатор диэн Манчаарыга олорон үлэ, үлэ. Ону нар киинэ программатын оҥорон тыа механиктарын кытта үлэлиигин уонна араанай семинардарга, мунньахтарга сылдьаҕын. Онтон кэнники 86 сылтан 94 сылга диэри дириэктэрдээбитим. Ол кэмҥэ иккитэ съезкэ сылдьыбытым культура съеһигэр уонна биирдэ киинэ съеһигэр Москва сылдьыбытым. Онно сылдьан отто ити арааһынай били таҥаскар киэргэтии эбинэн бараҥын иһин добуоччу маанымсыйбыт курдук баран кэлэн иһэҕит. Онон ити бастакы брошторбын култуура уһуоҕа эрдэҕинэ ылбыт брошторым билигин да сөбүлүүбүн. Ону кыра-кыралаан мунньуллан ити сыалай коллекция буолан сылдьар. Онтон кэнники бу Кытайга бара сылдьаммын. Чэпчэки баҕайытык атыылыылларыгар түбэһэн оптом диэн балай эмэни ылбытым, онон коллекциям элбээн хаалбыта ити брошь киэнэ. Онон оттон дьахтар киһиэхэ брошь оттон син сэҥээртэрэр. Ол быыһыгар үнүрүүн итини иилинэрбэр иилэрбэр сиэттэрим күлсэллэр. Эбээ, бу брошка биһи эмиэ чаастаннахпытына табыллар диир. Оҕо кини манаан бу эбэтэр илдьэ барбат инибин ылыаххыт буоллаҕа дии дии ону үөрэхтииллэр. Бу таҥаһы мин ылар эбиппин, маны эр ылаҕын диэн күлсэллэр. Онон оттон киһи муспута туох киһи ымсыыран, баҕаран таптайа сылдьыбыта кэнники даҕаны иһин ыччаттарбар бука кэрэхсэнэн мал быһыытынан хаалыһык диэммин үөрэбин. Онтон бэйэм бу музейга үлэлиир кэммэр эмиэ туох үрдээх элбэх фондалаах этэ. Бастаан киирэрбэр, конечно, музей фондата кыра этэ миэхэ туттарбыттара 3 тыһыынчаттан тахса, 5 тыһыынча курдук этэ. Онтон мин уурайарбар бу 16 тыһыынча тиийдэ. Ону барытыттан бу олохтоох нэһилиэнньэ туттарда. Онон түгэнинэн туһанан мал биэрбит дьоҥҥо барыгытыгар ыбылы махтанабын. Уонна эһи малларгытынан бу музей туохтан Майаҕа үлэлии турар диэн этон кииргии таарыйан эһиэхэ туохпун улахан махталбын тириэрдэбин. Уонна бу мин киирэрбэр үрдээх элбэх сэрии ветераннарын туоҕа хаартыскатын Роман Гаврильевичтаах муспут этилэр. Хаартыскалар оттон олох туохтах макка улаханнык обработкаламмакка араспаанньаларын кытта аттарын инициаллара баар этэ. Ону музей тутуллар кэмигэр бу манча туоха дьолго дьукаах олорон бу маны хонтуруоллаан туттарбытым. Ол кэмҥэ туоҕум үлэм-хамнаһым ити сэрии ветераннарын хаартыскатын обработката этэ. Кинилэр ааттарын, инициалларын толору хайа дойдуттан буолалларын, сылларын иһин барытын суруйан, онтукам бу кэнники үлэлээн киирэн барбыппар кинигэ таһаарарбар улахан олук буолбута. Ону бастаан туохха музей иһинэн Вера Васильевналаах Мааппа Федоровна манна кинигэ атыылаан хаччы өлөрөннөр бастаан фотоальбом оҥорбуппут хас биирдии сопхуоһунан таһаарбытым. Тоҕо диэтэххинэ алфавитынан иин наһаа дьиибэ сорох алфавитка түөрт киһи баар, сороххо 400 киһи баар. Мэҥэттэн 4000 курдук сылдьыбыт. Онон ыһыта тура токкуйдаан бараммын сопхуоһунан буоллаҕына сөп буолсу диэммин туохтаан анааран оннук оҥорбутум. Туоҕум директорым Тамара Никитична туу чөлбөх киһини хайдах оҥоробут тугунан оҥороҕун диэбитин түөрт сопхуоска туохтаан бараммыт түҥэтэн бараммыт оннук оҥоруохпут уонна отделениеларынан диэбитим табыллан оннук оҥорбуппут. Онон бу билигин сэрии ветераннара Горькай сопхуостан уратылар бары туохтаан үйэтитиллэн тураллар. Бу кэнники ким Байкалов аатынан сопхуос аҕыс отделениетын ким Табаҕа, Суола, Өлөчөй, Бүтэйдээх уонна Хочо Бырама Тиэлиги Чэмэйики дьонноро бу олороллор. Олору таһаарбыппыт. Онтон Горький сопхуос пока туохтуу илик. Тахса илик, ол гынан ото бэлэмнэнэн почти бүтүн ону таһаараллара буолуо. Ону кинилэр тустарынан бу хаартыскаттан ураты хаһан ханна сылдьыбыттара уонна ахтыылара төһө кыалларын манна киллэрдибит. Бу барыта музей материалынан оҥоһулунна. Манна туох нэһилиэнньэттэн туох суох, улахан ылыы суох, онон бу кинигэ тахсыбытын үгүстэр билбэттэр да буолуохтарын сөп. Оннук. Онто бу сэпэрээтэрдэр тустарынан кэпсээтэхпинэ сэпэрээтэр бэйэм чааһынай туом малым. Тоҕо диэтэххинэ, ити 87 сылтан быһа Ити хас буолай 35 сыл быһыылаах сүөһүлээхпин постоянно онон эппэрээтэр биһиэхэ необходимый курдук сүөһүбүт ас хүрбэх аска тиийэ сылдьыбыта бу Майа иһигэр. Ону аҕыс ыанар ынахтаах эйэн этибит, онон эппэрээтэри сезоҥҥа иккини уматар этибит. Электрическэй сэппэрээтэри былыргыннан. Онон ол музей эрэ достояниета буолар кыахтаах диэбиттэн аҕалан электрическэй сэппэрээтэри маркаларынан, пасоннарынан көрөн дэлби туттарбытым уонна бу билигин фонданы фондаттан эбинэн олоробун бэйэм киэнэ диэн. Бэйэм киэнэ ол быыһыгар бу манна хиппилиин да тутта сылдьарым үс түөрт сэппэрээтэр бу баар. Тиһитигирдик уонна оттон коллекция үрдээх умсугутуулаах, абылаҥнаах бу турбут малтан ураты миэхэ дьиэбэр өссө туох кыптыйдар бааллар, өссө туохтар бааллар, иистэнэр массыыналар бааллар. Вот эти улахан баҕайы туох баҕайылар уонна ол кыптыйдары хас коллекционер туоҕа түмсүүтэ буоллаҕына балетка укпутум, онон тутарга удобнай буолан постоянно ол коллекционер түмсүүтүгэр ону илдьэ буолан манна туруорбатым. Уонна өссө оннук маннык маллар, конечно, бааллар. Чисто барытын туохтаан биирдэ туруорар кыах суох. Ити болҕомтоҕо тиһин баһыыбалары.